Hujan es terjadi di Kabupaten Lombok Timur, Minggu sore 22 November 2020. Fenomena langka ini terjadi di sejumlah desa, terutama di wilayah utara. Selain hujan es, cuaca buruk berupa angin kencang, disertai hujan dengan intensitas yang cukup tinggi, cukup membuat masyarakat ketakutan. Angin kencang disertai hujan dengan intensitas yang cukup tinggi terjadi sekitar pukul 15.00 WITA. Kondisi ini membuat masyarakat sekitar tidak berani keluar rumah mengingat cuaca buruk dan hujan es yang cukup mengancam keselamatannya. Namun tak sedikit masyarakat mengabadikan momen langka tersebut dengan memegang dan memotret butiran hujan es ini. Terdapat dua wilayah yang sebagai lokasi terjadinya hujan es dan cuaca buruk, yaitu Kecamatan Sikur dan Montong Gading. Untuk di Kecamatan Sikur terjadi di Desa Tete Batu Selatan, dan Desa Kota Raja. Sedangkan untuk di Kecamatan Montong Gading terjadi di Desa Priang.